Ah, kan, iyo cek den mah. Tacirik se karajo taruih paja ko mah. Iyo. Buek sudah, Bang. Woi! Den sadang taujuang ko mah. Waang sadang taujuang taruih se mah. Sakali-sakali di pangka yo, Bang, yo. Taujuang-taujuang se taruih. Sadang taujuang ko mah. Waang mah dari ko taruih se mah. Tiok ka siko kami, cirik tacirik, tacirik, tacirik. Apo lah makan ko mah? Deh, wak ado bang kan. Wak tiok ari makan pade mah, lamak. Itulah. Awak acok yo makan yang pade-pade, nak model tu bana. Deh, itulah bang, lah kebiasaan. Capek je lai. Kebiasaan, kebiasaan buruak tu mah. Yo. Ah, mandi lah deh. Ko tampek biaso nongkrong kan. Oh, jadi. Nyanyi-nyanyi kan. Sogui namo kapur sambilan, Mak, oh. Jauahlah suruik ka dalam rimbo. Ah, ko yang ditunggu lah datang. Model biaso yo. Oke, Pek. Ah, ya. Angang ko. Rokok. Nyo rokok je tu, Bang. Rokok. Iyo, Bang, agiah lah. Baiklah, agiah se lah. Lamak bana dio nyo, rokok diagiah api disantian yo. Lamak lah karajoan paja tu nak. Oh, iyolah tu, karajo juo urang gilo tu lai. Alah, itu lah misalnya kami kan. Alah, sok-sok maaja-aja urang lo, waang se mintak pitih masih carik-carik lah, urang lah jajan mah. Alah tu, alah tu, nyanyi lai. Nah, ayo, ayo, nyanyi lah, ayo. Sanang dunsanak di rantau urang, Mak, oh. Kami di kampuang dikana juo. Sanang di rantau urang, Mak, oi. Kami di kampuang dikana juo. Kok sanang dunsanak di rantau urang, Mak, oi. Kami di kampuang dikana juo. Apo acara lah, Bang? Antahlah. Ini kopi pulo lah, mah. Jadi, main bola lagi kan? Oke. Yuk. Yo. Assalamualaikum, Bang. Salah lah. Ari lalu lah, Bang. Iyo, Mamek Angga lah siap kan? Manyibuk lah, yo. Kau nak karajoan rumah itu, saya nak. Wah. Batua tu, Bang. Yolah, daripado nak ado karajo kan? Nah. Kan, yo. As. Siap-siap lari, yo. Ah! Hei! Woi! Ngapa malam siko? Malam ambiak mano ari, ampi dapek ang tadi, Bang? Aduh. Sakik paruiknyo, Bang. Garang kiro, Bang. Kalacok itu mah. Ah. Yo, baliak lah. Baliak lah. Ari lah malam lah, yo. Bisuak se lah sabok lah. Oke. Sore esok. Ah, baliak lah, Bang. Sip, sip, sip lah. Lah, Bang. Ka bara, Kak? Yang ma? Iko sajo. Iyo, Kak. 10.000 yo. 10.000, Bang. Bang. 10. Iyo. Makasih. Iyo, Bang. Yo tambah rancak pantalok nago ini yo. Tambah rami ini kan, Bang? Pasti urang-urang di rantau, wah, mancaliaknyo, pengen pulang tu kan. Nengok lokasi tambah rancak ini ko, tambah rami, tambah rancak. Eh, Nathan, pulang ko caliak ko. Ndak ado lah. Senyum surang siang ko. Yo ndak, dek tambah rami. Oh, wang mancaliak ceweknyo itu mah. Iyo, Bang. Yo kan, wak tadi balanjo dek Bang kan. Tu rancak aso lah, Bang. Oh, iyo tu, Bang. Hah? Iyo, iyo. Deh, baru tahu, Bang. Nyo kawan awak dari ketek, Bang. Nyo sekolah di luar kota, mungkin nyo alah tamat kan. Makonyo nyo ka siko. Alah, wang ko iyo mah. Kawan dari ketek kiro ndak tahu, wang. Deh, perasaan dulu ndak baitu doh, Bang. Iyolah, urang tu ketek kadang tu barubah. Alah, wang iyo nak ngertiin semua apo wang ko, maksud wang ko. Tambah rancak tak? Iyolah. Iyo rancak. Cubolah. Nyo, wak, memang lai ado raso jo nyo, Bang. Yo, kalau ado raso, dicubolah. Wak dak diam-diam siang. Yo, Bang, tolongan lah, wak, deh. Awak ado WA-nyo. Nah. Di mana tu? Di mana? Kirim ni. Jadi. Awak ang kirim-kirim, beko kalau ditolong, beko lupo pulang jo kawan beko. Yo, ndak mungkin lah, Bang. Ndak mungkin, ndak mungkin. Ma ado tahu wak sifat urang tu kan. Yo kan, wak dek lah basamo. Ndak mungkin dek surang model itu barubah wak tu, Bang. Mano tahu beko. Deh, tambah rancak pantalok nah, nak. Itulah, pulang, jan di kota taruih eh. Deh, iyo nak, makin berkembang lah nak nagari awak ko. Iyo, semoga amanah lah pemimpinnyo tu kan. Bisuak pagi ka ma awak? Ma awak rancak? Ka Pasar Muaro Betiak nah. Hari tigo. Deh, tambah rancak kini mah yo, lah siap mandi. Tambah sayang Nathan dek nyo. Tan. Tan. Ah, Bang. Sibuk bana ko mah. Lagi chattingan, maklum. Alah. Kalau model iko mah, usah lah ngumpul-ngumpul. Sibuk-sibuk surang aja nampaknyo. Lah, Bang, baliak dulu, ado urusan sabanta, Bang. Urusan apo tu? Eh, ado urusan keluarga, Bang. Deh. Bang. Bang. Sibuk taruih sih, Bang. Lah sore ya. Mandi lah, Bang. Bola liak kan? Eh, Bang, ndak bisa pai dulu, Bang. Apo tu? Ado urusan saketek, Bang. Oh. Yalah. Ah, yalah. Awak pun lah mulai kurang sanang lah nengok gaya paja ko mah. Itulah, Bang, lah banyak bana perubahannyo. Iyo, gara-gara cewek tu lah jauh lo dari kawan kan. Ya, siko lo. Apo tu? Nathan yang ngecek. Ngecek a, Nathan? Jan tingga Nathan dak? Jan selingkuh dari Nathan. Pulang aja lah. Hah? Pulang? Iyo, lah sore hari yang. Yalah. Kama awak lai, ciek ko? Malah. Makan lah. Minum lah. Sia, ko sia? Ang nan sia? Den cowoknyo, ang sia? Aden cowoknyo, tanyolah ka inyo. Deh, maaf ya, Chan. Pacar. Ya, tu salamo ko awak baa? Makan baduo, pai baduo. Deh, maaf yo, Yah manganggap Chan sabagai kawan sajo. Lai jaleh dek ang, ndak usah ang dakian cewek den lai. Iko cewek den mah. Ah! Ah, giko kan lah mak tu. Patang tu waang ko sok-sok bacewek pulo, main-main ati. Deh, khilaf awak, Bang. Yo memang sanang raso model iko lai. Iyolah, tu mangko patang awak sabuik. Ini kan awak sahabat sampai mati kan. Yoi. Mati silang surang tu. Dah, dah sih. Bisa. Yan yo ngecek serius samo Nathan. Ngecek a yo? Oh, Yan minta maaf yo. Untuk yang patang tu. Yan ndak ado pacaran jo inyo lai. Bisa manjalin hubungan lai. Yang kini tasarah ang lah. Ang ndak bisa diagiahan, Pak, yo. Eh, Bang. Bang, Bang. Makasih yo, Tan, lah mamaafkan dia. Ya, bukannyo Tan manolak ya, tapi ini rasonyo lebih penting kawan daripado ya rasonyo. Tu ndak baliak lah itu. Ndak ya, untuak kini lebih baik rasonyo wak bakawan se lai. Lebih penting kan rasonyo lai, Bang. Al. Ya. Ah. Kok sanang dunsanak di rantau urang, Mak oi. Kami di kampuang dikana juo. Kok sanang dunsanak di rantau urang, Mak oi. Kami di kampuang dikana juo. Ya, nanti lah. Apa? Ya. Deh, lah banyak perubahan kampuang awak ko nak. Makin rancak kan dalam nah. Itulah. Deh, Pak, dicolot. Mulai dari kini. Lang kado-kado cewek den. Lai jaleh dek ang, ndak usah ang dakian lai. Ko cewek den. Nah, lai jaleh dek ang, ndak usah ang dakian paja ko lai. Paja lo. Ini habis karajo mah banyak kecek an, tumbuk uncuang lu, eh.